أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله. نلتقي مع الدرس 21 من دروس فقه الأسرة. إذن الموضوع بس العدة، أثر من آثار انحلال الرابط الزوجي. أولا، نقطة تمزواروث، تعريفها. تعريفها. D acu lmeɛna-is lɛidda? Nekni s ṭṭariqa lɛedda n Rebbi. Tameṭṭut, ma yella yemmut urgaz-is, as-inin attan di lɛedda n Rebbi. Ma yella win yebɣan ad tt-yaɣ, ad tt-yexḍeb, as-inin ala, rju, rju, alamma tfuk lɛedda n Rebbi, akka i s-qqaren. La période-agi neɣ lmudda-agi tusa-d après lfiraq d urgaz-is. Ṣafi, nuqṭa tamezwarut, taɛrifuha, d acu-tt lɛidda? D lmudda ara terju tmeṭṭut mi ara tt-ifareq urgaz-is. Ur tesɛi lḥeqq ad tejwej di lmudda-agi. Ata, wagi la définition n lɛidda. Nuqṭa tis snat, bon, yezmer ad d-yini yiwen, nuqṭa tis snat, سبب وجوبها. Ayɣer? Ayɣer i s-d-yewjeb Rebbi subḥanahu? Neɣ ad s-nsemmi سبب وجوبها, tella alif akked ba. Alif, ma yella lfiraq. Imma s lfesx, résolution, neɣ s divorce, ṭṭalaq, neɣ s lxulɛ, neɣ tella ssebba min lasbab. Walakin ilaq ad tt-ifareq après dduxul, après tameɣra, après tameɣra. C'est-à-dire, lukan yiwen, ad d-fkeɣ un exemple. Yiwen neɣra-yas lfatiḥa, ass-a am ass-a, bac ad xedmen tameɣra di mois d'août, deg unebdu. Walakin akka 10 ayyam, 15 yum, yebra-yas. Ça veut dire ṭṭalaq-agi, yebra-yas après lfatiḥa, qbel tameɣra. Après lfatiḥa, qbel tameɣra. Mačči après tameɣra i s-yebra, qbel tameɣra. Ldivorce-agi, nenna-yas, nsemma-t-id dders-nni iɛeddan, isem-is ṭṭalaq ba'in baynuna suɣra. Bon, est-ce que tameṭṭut-agi tesɛa lɛidda? Ur tesɛi ara lɛidda. Ur tesɛi ara lɛidda. Xaṭer ur yekcim ara yid-s, yeɛni ulac dduxul, ulac lbina, ulac tameɣra. Normalement, tfehmem-iyi-d. Ba, i ma yella ɛan ṭariq lwafat, d lmut i yemmut urgaz-is. Ma d lmut i yemmut urgaz-is, ɣas ulamma yella yemmut mbeɛd lfatiḥa, supposons, neɣra-yas lfatiḥa, yefreḥ, yeffeɣ si lferḥ-nni, ur iwala ṭumubil, tewwi ṭumubil, yemmut. Beɛid ccer, ɛla kulli ḥal, mital kan. Alors, qbel akk tameɣra, yemmut. Wagi, ass-nni tameṭṭut-nni d-yeǧǧa akkenni, ilaq-as lɛidda. Ilaq-as lɛidda, acḥal? 4 chur akked 10 ayyam. Ass-nni d axi, mazal tuweḍ tmeɣra. Ur xdimen ara tameɣra. Meskin, yeɣra lfatiḥa, yeffeɣ, ileḥḥu di l'autoroute, yefreḥ, yemmut. Ayɣer texdem lɛidda? Xaṭer dagi lɛidda yenna-tt-id ccreɛ ɛla ǧal leḥzen. Normalement ad teḥzen. Ad d-nini normalement. Normalement ad teḥzen. U leḥzen dagi yezmer ad yili akter après le mariage. Alors, ccreɛ dagi, ɣas mazal xdimen tameɣra, walakin ad texdem lɛidda. Ad tɛic la période-agi n 4 chur u 10 ayyam, ur tesɛi ara lḥeqq ad tɛiwed zzwaǧ. Normalement, c'est clair. Tagi nuqṭa tis snat. ثانيا. ثالثا، حكم تشريعها. Nuqṭa tis tlata, ayɣer i Rebbi subḥanahu yecreɛ-d lɛidda? Pourquoi? لماذا؟ Llant ssebbat, llant lḥikam, llant lmaqaṣid. أهمها, lmeqsed amezwaru, منح فرصة الرجعة للزوجين في فترة العدة بعد طلاق رجعي. Tagi necreḥ-itt-id ders-nni iɛeddan fi lḥaqiqa. D acu lmeɛna-is? Argaz ma yebra i tmeṭṭut, lukan tesɛa lḥeqq ad tejwej azekka-nni, ay muckila. Supposons argaz yemxalaf d tmeṭṭut-is, inna-yas briɣ-am. Nettat s nneqma-nni, balak tameddit-nni ad tt-id-yexḍeb yiwen. Tameddit-nni ad tɣer lfatiḥa. Yerna as-tini urgaz-is amezwaru, as-tini aql-ak meɛruḍ ass n lexmis. Muckila. C'est pour ça Rebbi subḥanahu wa taɛala, netta i ɣ-d-ixelqen, yeẓra amek nella. Inna-yak ad tendemmem, qqaren-ak الغضب أوله جنون وآخره ندم. Yezmer bnadem ad yerfu, yezmer ad tili ssebba, yerra tameṭṭut-is, as-yini briɣ-am. Madam Rebbi i ɣ-d-ixelqen, yeẓra amek nella, inna-yak ad ken-fkeɣ à peu près 3 mois. Ḥawali 3 mois, beɛd ad nḍer lḥisab-ines, ḥawali 3 mois. Xemmem, ɛiwed axemmem, ɛiwed axemmem. Tagi d lmeqsud, meɛna-yas Rebbi subḥanahu yefka-yaɣ-d lɛidda bac ad d-terreḍ tameṭṭut-ik ma tebɣiḍ. Ma iruḥ-ak reffu-nni, iruḥ-ak lqelqa-nni, iruḥ-ak lmuckila-nni, err tameṭṭut-ik. Ur s-qqar ara c'est trop tard. Tesɛiḍ 3 chur, à peu près 3 chur, la période-agi lɛidda. Idan, c'est pour ça Rebbi subḥanahu yecreɛ-d lɛidda. Lukan ulac tagi, aṭas ara yeḍrun, aṭas ara yeḍrun, yezmer ma tameṭṭut ad s-yebru urgaz-is, am akka d-nniɣ yiwwas yumayen, ssmana smantin, ad tɛiwed zzwaǧ. Netta mbeɛd melmi yendem? Ah, wa as-yini a tameṭṭut, aql-i ndemmeɣ, bɣiɣ ad kem-id-rreɣ. As-tini dayen, aql-i ɛawdeɣ zzwaǧ, ɛawdeɣ axxam, ila axir. Ṣafi, lḥayat zzewǧiya mumkin tɛic hezzat wa zalazil, ad tɛic uguren d imeqqranen. Rebbi subḥanahu, lḥemdulillah, yefka-d lɛidda. Ma twalaḍ yiwen ibra i tmeṭṭut-is, iɛedda waggur, ɛeddan cehrayen, in-as ur ttaggad. Madam ur tɛedda ara lɛidda, ad tt-id-terreḍ, yerna mebla walu. Di leɛwayed-nneɣ nesɛa lɛada, akini bac ad tt-id-terreḍ, ilaq ad yili ccix lǧameɛ, ilaq ad yili yemɣaren, ilaq ad, ur teḥwaǧeḍ ula d yiwen. Kečč akked tmeṭṭut-ik. Ini-as, ndemmeɣ, rriɣ-kem-id, yefra. D aya. Wagi d tteshil, tteshil Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Atan nefhem lḥikma tamezwarut d ta. C'est pour ça, Ṛebbi subḥanahu di surat Ṭṭalaq, ixdem-aɣ-d yiwet n tsura kamel, isem-is surat Ṭṭalaq. Izwar d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة. Yenna-yak, ihedder Ṛebbi subḥanahu i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, بلغة الجمع, netta akked lumma-is. Yak, yenna-yak, ma tebram i tlawin-nwen, ad tḥesbem lɛidda, وأحصوا العدة. Ilaq ad tḥesbem lɛidda. Ayɣer? Xaṭer ma tfat-ik lɛidda, ilaq kulci d ajdid. Nenna-d di dders-nni iɛeddan, argaz ma yebra i tmeṭṭut-is tɛedda lɛedda n Ṛebbi, dagi ilaq ad tt-id-ixḍeb min jadid, lxḍubga tajdiṭ, lfatiḥa tajdiṭ, taɛmamt tajdiṭ, kulci d ajdid. Walakin ma yella yerra-tt-id di la période, di lmudda-agi lɛedda n Ṛebbi, ur yeḥwaǧ ara walu, ur yeḥwaǧ ccix lǧameɛ, ur yeḥwaǧ tajmaɛit n lxir, ur yeḥwaǧ walu, kulci muyesser. Tagi lḥikma tamezwarut. Ha, lḥikma tis snat, ثبوت النسب, la filiation, i d-nehder dernièrement ddurs-nni iɛeddan. Imi argaz yebra i tmeṭṭut di la période n lɛidda, ur tt-id-usin ara, yeɛni, lḥiḍ-nni, ur tt-id-yusi ara. Meɛna rahi ḥamil, attan s tadist, attan enceinte. Ma yella tella s tadist, alors, lḥeml-nni, lǧanin-nni, ينسب إلى أبيه, ɣas tebra, walakin la filiation ad tili légitime. Aqcic-nni neɣ taqcict-nni, ad s-nini tagi neɣ wagi d mmi-s n leflani, win akken yebran. Ur s-iruḥ ara nnasab, la filiation toujours tella. Tagi, c'est pour ça Ṛebbi subḥanahu yecreɛ-d nnasab. Tura yezmer yiwen d yiwen ad d-yini, ur neḥwaǧ ara la période-agi lɛidda. Pourquoi? Ad d-inim tura la technologie teṭṭewwer, la médecine tetqeddem, ur neḥwaǧ ara ad nẓer ma tella s tadist neɣ zik, oui, zik ulac les analyses, ulac l'échographie, ulac les cliniques, ulac walu. Alors obligé ilaq ad terju 3 mois bac ad nwali ma yella tella s tadist ad d-tban, ma mačči s tadist ad d-tban. I tura ad d-yini ssual-agi, ccubha, est-ce que ad d-yini awal-agi yesɛa lḥeqq neɣ xaṭi? Wa d-ijaweb yiwen. Est-ce que nezmer ur nxeddem ara lɛidda? Mi tebra tmeṭṭut, awi-tt ɣer la clinique ṣṣbiḥi, ad xedmen les analyses, échographie, bon, c'est pas la peine, hein. Attan mačči enceinte, hein. Azekka ɛiwed zzwaǧ. Kini nekkni la médecine teṭṭewwer ukala. Ur neḥwaǧ ara lɛidda. Ayagi d-nnan وأحصوا العدة ur s-neḥwaǧ ara. Parce que tura nesɛa la médecine, wa ara d-ijaweb yiwen. Est-ce que lḥuǧa-agi teǧǧa-d neɣ? Tagi ccubha. Nekkni aql-aɣ di ɛṣer ccubuhat. Kul ḥaǧa ara nefres ccubuhat. Bon, atan atmaten-nneɣ wekkden-d belli ṭṭbib yenna-k belli, premièrement, Ṛebbi yeẓra belli ad d-yas yiwen wass, lɛilm yataṭewwer, mazal ar zdat, mazal. Yeẓra malgré ça yecreɛ-itt-id. U c'est vrai, annect-agi d ṣṣeḥ, Ṛebbi subḥanahu ما تخفى عليه خافية. علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون كيف كان يكون. Yeẓra kulci. Tis snat, am akka d-yenna ṭṭbib, yenna-k même ass-agi la médecine teṭṭewwer, walakin tesɛa toujours une marge d'erreur. Toujours tella, yeɛni, هامش الخطأ. هامش الخطأ. En plus, yezmer même ad yili trafic. Ṣafi, la médecine, ɣas tewweḍ anda tewweḍ, toujours la marge d'erreur, toujours tella. بارك الله فيك. Wakka d-yenna gma-tneɣ tani, أيضا تشريع العدة, ur tt-id-icreɛ ara Ṛebbi kan ɛla ǧal annect-a. Illa wayen nniḍen, illa wayen nniḍen. Ṣafi, nenna-d lḥikma tamezwarut, ccreɛ yefka lfurṣa, une chance, à peu près waḥed 3 mois i urgaz akked tmeṭṭut bac ad msuɣalen. Un, deux, nenna-d belli f la filiation, ayen yeɛnan nnasab, bac aqcic-agi, taqcict-agi, ينسب إلى أبيه, ad yili baba-s meɛlum. Ssebba tis tlata, d acu-tt? ثبوت الميراث. Argaz ma yebra i tmeṭṭut, ass-a am ass-a, mbeɛd immut, mbeɛd cehrayen ad tewret. Ɣas yebra-yas, ma yebra-yas ass-a am ass-a, qbel ad tekfu la période n lɛidda, alors dagi tameṭṭut-nni yebran ad d-tas ad tewret. Ɣas nekkni di leɛraf aknin dayen, yebra-yas, yebra-yas, c'est fini. Mačči c'est fini. Ma d ṭṭalaq rreǧɛi, ad tewret di la période n lɛidda. Ma d ṭṭalaq lbain, ma yebra-yas s nniya bac ad tt-yeḥrem si lmirat, ad tewret. Acu lmeɛna-is? Yiwen ma yella yettmettat, yehlek. Nnan-as ṭṭebba, keččini qrib ad teǧǧeḍ ddunit. Yehlek bɛid lkunṣir, neɣ lehlak yeɛni iweɛren, ad as-yini, puisque nekk ad mmteɣ sûr, question de temps, ad as-yini a madame. Surtout win yesɛan trika aṭas, win ur nesɛi ara ɣadi, acu ixemmem, ulac. Win yesɛan trika aṭas, yezmer ad yekcem cwiṭ, as-yini ya ɛaǧaba, imelyaren-agi akk i d-ǧǧiɣ, ad ten-tawi lmexluqa-yina, nettat ma ten-tawi, ad ten-tawi s imawlan-is, neɣ balak ad yesɛu tta'tir, i d-kecmen wiyaḍ. wis tlata, wis rebɛa, wis xemsa, ur neẓri acu i yeḍrun, yeḍru leɛǧeb. Alors mbeɛd sin amada. Bon, ad mmteɣ sûr, ihma lḥaṣul, briɣ-am, briɣ-am, briɣ. Lfuqaha akken ma llan, sans exception, yenna-yak ma yebra-yas di les circonstances-agi, llant les circonstances-agi umi teslam, yenna-yak berru iɛedda, yella, trika ad tewret. والقاعدة الفقهية شرحت في درس من دروس: من استعجل الأمر قبل أوانه عوقب بحرمانه، neɣ عوقب بعكس مقصوده. Ṣafi, ata lmirat ay atmaten, tagi ssebba tis tlata. Ssebba tis rebɛa, lḥidad. Nenna-d ad teḥzen. Tura tameṭṭut ma yella yemmut urgaz-is, ilaq ad texdem lɛidda, la période-nni tesɛa lḥeqq ad tezweǧ. Mačči ass-agi yenṭel, nettat ssmana-agi ad tɛiwed zzwaǧ. Ala, ccreɛ-nneɣ yenna-d tameṭṭut ma yemmut-as urgaz-is ad texdem lɛidda 4 cchur akked 10 eyyam. La période n 4 cchur u 10 eyyam. Iɛlan lḥuzn, nekkni leḥzen gar-aneɣ 3 eyyam kan. Dɣa bilmunasaba, ma yemmut yiwen aggur-agi, mačči mi d-tmugreḍ عظم الله أجرك. Aɛḍem lajer-agi kan di 3 jours. Dayen, mbeɛd lḥayat mustamirra. Ṣafi, neqqim kan neḥzen, am akka xedmen wiyaḍ. Biɛan anwaɛuha. D acu-tent lanwaɛ n lɛidda? Nnuɛ amezwaru qqaren-as عدة الأقراء. الأقراء neɣ lquru' belhemza, mačči bennun, belhemza, lquru'. D acu lmeɛna n lquru'? Lmeɛna-is, tameṭṭut ma yebra-yas urgaz-is, nettat tesɛa les règles n lɛada ccehriya, mazal-itt meẓẓiyet. Dagi ilaq teɛtedd tlat quru'. Rebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. D acu-t lmeɛna-is n lquru'? Awalen, lfuqaha, l'imam Ccafiɛi akked l'imam Malik, nnan-d lmeqsud bilquru' الطهر, التزدي. Walkalam-agi menqul عن السيدة عائشة أم المؤمنين، منقول عن ابن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، منقول عن زيد بن ثابت، wigad-agi ṣṣaḥaba. Walakin lḥanafiya akked lḥanabila nnan-d la, la, lmeqsud bkalimat lquru' di Lqur'an Lkarim الحيض, lḥayḍ atin d-isisen tameṭṭut. Wagad lkalam-agi منقول أيضا عن أربع خلفاء، عن أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي كرم الله وجهه. Tagi bac ad d-nefk, yeɛni, laṣel n laqwal-agi. Yezmer yiwen d yiwen ad d-yini pourquoi mxallafen? Ad k-iniɣ ilaq ad mxallafen. يجب. Lɛulama ma mxallafen, sɛan lḥeqq ad mxallafen. La ssebba. Ssebba scientifique, mačči logique. Kul yiwen yesɛa les arguments-ines. Ayɣer? Imi kalimat lquru', lafḍ muctarak di lluɣa lɛarabiya, llant kra lkalimat, kra les termes, sɛan yiwen lmeɛna, yiwen le sens. Llan kra les termes, plusieurs sens. Mi ara k-iniɣ ccahed, aḍad ccahed. Tfehmem xaṭi? Aḍad ccahed, d wa, wa. Win yettcehhiden. Mačči d wa, mačči d wa, mačči d wa, mačči d wa. C'est clair et net. Aḍad ccahed. Imi ara k-iniɣ lɛayn, ɛayn. Acu tfehmem-is? Tesɛa plusieurs sens. Imma lmeqsud biha lɛayn, tagi qqaren lɛayn lmubṣira, tagi yettwali. S taɛrabt, tagi lɛin i s-qqaren. Ɛyuni, ɛini. Imma lmeqsud biha lɛin, meɛna lḥerf. Alif, ba, jim, dal, ka, alamma tiweḍ ɛin, ɛinun. Akken, imma lmeqsud biha lɛin n waman, lɛin n waman. Asiḍ leflani yugem-d aman si lɛin, yeɛni si lɛin n waman, mačči seg wallen, c'est normal, si lɛin n waman. Neɣ mi ara d-tiniḍ lɛin, meɛna lǧasus. Ma asiḍ leflani له عيون تحرسه, meɛna yesɛa lǧawasis. Ṣafi, acḥal i yellan kalimat lɛin-agi. Wagi qqaren-as si lluɣa lɛarabiya lafḍ muctarak. Kalimat lquru', awal-agi lquru' di Lqur'an Lkarim, lafḍ muctarak. Imma lmeqsud s-is ṭṭuhr, akken d-yenna Ccafiɛi akked Imam Malik, neɣ lmeqsud biha lḥayḍ, akken d-yenna Abu Ḥanifa akk Aḥmed ben Ḥanbal. Smeḥt-iyi, fetḥeɣ la parenthèse-agi bac ad teẓrem ay atmaten, lfiqh lislami yeɣmeq. Lfiqh lislami d lɛilm, d tamussni, ilaq bnadem ad t-yissin, ilaq ad t-iɣer. Tebɣiḍ cwiṭ, pas de problème, tebɣiḍ ad tɛemqeḍ, ɛemmeq. Yezmer ad d-tiniḍ lɛidda Rebbi, 3 mois, u fewwet u xlaṣ. Tebɣiḍ ad tɛemqeḍ, tɛemqeḍ. U kul yesɛa lḥuǧaǧ. Par exemple, imi d-yenna Rebbi: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. D acu d-nnan? Nnan-d المقصود بالقرء هنا الطهر. Ẓram ayɣer? Xaṭer lluɣa lɛarabiya tesɛa lqawaɛid. Lukan ad d-fkeɣ tura ssu'al, ad d-iniɣ: جاء ثلاث رجال neɣ ثلاثة رجال? Wara d-ijaweb. Ṣaḥḥit. Ayɣer ثلاثة رجال? Xaṭer madam رجال ذكر, ilaq lɛadad ad yili mu'annath. Tagi cfut-as, qaɛida n lluɣa lɛarabiya. Ẓriɣ tḥemmlem lqawaɛid bezzaf. Alors, ma d-tiniḍ ثلاثة رجال, madam الرجال ذكر, d ddker, ilaq lɛadad ad yili mu'annath. Lukan ad d-tiniḍ جاء ثلاث رجال, c'est faux. Ad d-tiniḍ ثلاثة رجال. Ima yella nisa, d tilawin, ad d-tiniḍ جاء ثلاث نساء. Le contraire. Madam nisa d nisa, yeɛni inath, ilaq lɛadad ad yili mudakker. ثلاث نساء، ثلاثة رجال. Yeɛni bac ad nissin lqaɛida. Bon, madam Rebbi yenna-d: والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة. Ur d-yenni ara ثلاثة. ثلاثة قروء. Lqur' ad yili ṭuhr, mačči ḥayḍ. Xaṭer ṭuhr mudakker, ama lḥayḍ mu'annath, ad d-tiniḍ ḥayḍat. Yiwet ad k-tini: kkin argaz-iw yebra-yi, walakin kkin aql-i sɛiɣ lḥayḍ. Ini-as kemmini ad terjuḍ tlata lḥayḍat. Yebra-yas ass-a, ad terju alamma d-usan idammen, les règles-nni. Mbeɛd ad tizdig, mbeɛd ad d-asen wis mertayen. Mbeɛd ad tizdig, mbeɛd ad tnwi s telt merrat, mbeɛd مبروك عليها, tebɣa ad tezweǧ, ad tɛawed zzwaǧ, هي حرة. Netta di la période-agi yezmer ad tt-id-yerr. Après la période-agi, tesɛa lḥeqq ad tɛawed zzwaǧ. هذا المقصود bi nnuɛ amezwaru umi qqaren عدة الأقراء neɣ lquru. Nnuɛ wis sin qqaren-as عدة الأشهر. عدة الأشهر, yeɛni lɛidda, la période-agi n lechur. Ayɣer semman lɛulama lechur? Imi tusa-d temɣart, tesɛa 70 sna, ad k-tini amɣar-iw yebra-yi. Tewweḍ sin layas, la ménopause. Acḥal la ménopause n tmeṭṭut, ay atmaten? C'est vrai, هي généralement 45 alma d 50. La plupart, dagi ttɣimin. Mi tiweḍ 45, 46, 47, tezmer ad teḥbes mbeɛd, le minimum c'est 35. Le minimum. Mais le maximum, 60 ans. C'est-à-dire, ɛla balkum, yezmer tameṭṭut ad tesɛu 57 sna, wa terfed tadist, wa tesɛu dderya. L'aya, acu d-tenna? Tenna-ak ma yella tameṭṭut tewweḍ sin layas, la ménopause-agi, yebra-yas urgaz-is, ur d-yenni ara Lqur'an ad terju trois, telt quru. Non. Yenna-yak 3 أشهر, 3 mois. Dinna c'est clair et net. 3 mois. Ma yebra-yas le 1er janvier, alors à peu près le 30 mars, salam alaikum. Dayen. Le 1er avril, ma ɛandux ḥeqq iɛawed, ireǧǧeɛha. Nettat après le 30 mars, tesɛa lḥeqq ad tɛawed zzwaǧ. Ata. Ba, toujours اللي تعتد بالأشهر, am akka d-nniɣ tura, عدة المتوفى عنها زوجها. Neɣ عدة المفقود المحكوم بوفاته. Iɛedda useggas, iɛedda ɛamayen, lfuqaha nnan-d ad terju 4 snin, ad terju. Walakin ma yella ɛeddant 4 snin ur d-iban ara, dagi تصدر حكما على زوجها بالوفاة الحكمية. Lmeɛna-is après mi d-iffeɣ le jugement-agi, ad teqqim 4 cchur u 10 ayyam ad tɛawed zzwaǧ, هي حرة. Mbeɛd ad d-iniɣ awal nniḍen. Nnuɛ wis sin, اللي هو wis tlata, اللي هو عدة وضع الحمل. Imi yella tameṭṭut s tadist, argaz yebra i tmeṭṭut-is, netta s tadist. Acḥal ara teqqim lɛidda-ines? Ṣaḥit, ḥaca ma ilul-d. Ṛebbi Lqur'an yenna-d: وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. Ma yella yiwen yebra i tmeṭṭut-is, nettat s tadist, tesɛa aggur neɣ cehrayen deg uɛebbuḍ-is lǧanin, neɣ 4 cchur, 6 cchur, ad terju alamma d-terba, alamma d-terba. Nettat tebra, ad d-terbu, beɛd mi d-terba, dayen. Tagi ilaq ad s-nxaṭ, llan kra lɣaci qqaren-ak, non, ma yebra-yas nettat s tadist, ṭṭlaq-agi ur yettekki ara, yettekki. Ṭṭlaq-agi iɛedda. Walakin lɛidda-ines ad terju alamma d-ilul. Bilmunasaba, lɛidda-agi tesɛa plusieurs caractéristiques. Parmi les caractéristiques-ines, tezmer ad tili nettat d tamecṭuḥt, tezmer ad tili d tameqqrant. La période tameqqrant d 4 cchur u 10 ayyam. Seg umi teslam, yak akka. Imi yebra-yas urgaz-is, nettat tesɛa aggur seg wasmi terfed tadist. Ṣafi, ad teqqim 8 cchur. 8 cchur ur tesɛi ara lḥeqq ad tɛawed zzwaǧ. Imi yella yebra-yas ass-a, tekcem ass-a la clinique, tebra-d ass-a, tirew-d ass-a, tameddit-agi tezmer, tesɛa lḥeqq ad tɣer lfatiḥa. Temtem. Tezmer ad tili d tamecṭuḥt, tezmer ad tili d tameqqrant. Fehmi-d le scénario-agi d-ḥkiɣ akka tura. Tura nruḥ s ayen nniḍen. نقطة مهمة. Nekkni leɛwayed-nneɣ. Nekkni leɛwayed-nneɣ. Mi ara tebru tmeṭṭut, tesɛu lkuṛaǧ ad teqqim deg uxxam, ad treggel. Truḥ s axxam n baba-s. Akken teẓram kenwi. Bɣiɣ ad d-teḥkum kenwi amek. Ma teslem yiwen yebra-yas i tmeṭṭut-is. Premièrement, est-ce que teffeɣ lexbar, est-ce que treggel seg uxxam, truḥ s axxam n baba-s, neɣ amek teẓram kenwi? Leɛwayed-nwen. Ad d-yas baba-s ad tt-yawi. Mbeɛd tilawin ad suffɣent وكالة الأنباء. Izmer netta ma yefhem la ccariɛa la walu. Ad s-yini ass-agi, wellah ma tensiḍ deg uxxam, ass-agi ad kem-rreɣ s axxam-nwen. Zidu. Izmer ad tt-id-iḍelleq lqecc-is, même lqecc-is ad iḍegger, et pourtant ccreɛ yesɛa lḥeqq ad tt-id-yerr. Ad iḍegger lqecc-is, mbeɛd ad d-yerr lqecc-is. Tigi yakk axṭa. Ṣaḥit, izmer ad truḥ lǧiran, l'essentiel, tigi yakk muxalafat cerɛiyya. Yakk ayen umi teslam akk annect-agi ixalef ccariɛa lislamiyya, ixalef Lqur'an u ssunna. Ṛebbi di surat Ṭṭalaq, subḥan, ḥeqqa bilmunasaba, surat Ṭṭalaq, ilaq ad tt-teɣrem. Alors, d acu d-teqqar? يا أيها الرسول. Lɛulama acu d lmufessirun? Ini-as lɛidda. Ubeɛdin tkemmel mi d-yenna: لا تخرجوهن من بيوتهن. Ur tent-ssufuɣet ara seg yexxamen-nsent. Muqel Lqur'an. Ur d-yenni ara ur tent-ssufuɣet ara seg yexxamen-nwen. Normalement kan ad d-yini d axxam-ik. Nasi ad kem-ssufɣeɣ seg uxxam-iw. Ala. Ṛebbi ak-iqqar d axxam-is nettat. لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن. Ur tent-ssufuɣet ara bessif, ur tteffɣent ara s lebɣi-nsent. Wagi lmeɛna-is. Mbeɛd acu d-yenna? لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Subḥan Allah. Ur ttḥar ara ad k-ihdu Rebbi, ur ttessufuɣ, ur ttaǧǧa ad teffeɣ, balak ula ul-ik akked wul n tmeṭṭut-ik deg ger ifassen n Rebbi llan. Yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: إن قلوب بني آدم بين أصبعين من أصابع الرحمن. Ulawen n yemdanen ger ifassen bab igenwan Rebbi subḥanahu. Izmer lkurh ad yuɣal d lmaḥebba, balak ad iɛeddi waggur, waggur, waggur d nnefs, ad tuɣal s ndemmaḍ s lmerḥba. Ur ssufuɣ ara lexbar. Siwa ma tessufɣeḍ lexbar i win ara k-iɛiwnen, wi. Asi atan ad k-ixzu, atan ad ixzu Rebbi cciṭan, ikellex-iyi cciṭan, briɣ i tmeṭṭut-iw, arwaḥ fru-yaɣ, wi. Netta, maca tessufɣeḍ lexbar, lɛerc akk ad iẓer, wakalat al-anba ma kad-nna ẓrant, mbeɛd terwi fell-ak. D acu yeḍran? Mbeɛd, yenna-d la, tesɛa lḥeqq ad tt-id-terreḍ. Xaṭer lukan ad yeffeɣ lexbar, ad d-kecment les considérations tiyaḍ, iɛtibarat uxra. Ma yeffeɣ lexbar, ad d-nefk un scénario. Argaz ibra i tmeṭṭut, ur yeṣṣir ara. Lexbar yeffeɣ i tudrin yakk. Mbeɛd aggur ad yendem. Ah, wakini wellah ar bɣiɣ ad d-rreɣ tameṭṭut. Dderya, ǧǧa-ten-id. Am akken ixdem yiwen zik, yenna-ak, asmi truḥ tmeṭṭut-is, iqqim weḥd-s. Tettban-d lqima n tafat ma kut ur iṭlam. Yeḥṣel akk amek ara yemcami, yelḥu ddunit, arraw-is, leɛwaj, tafat truḥ, trisiti truḥ, lḥaṣul, iɛreq-as akk leqdic-nni n wexxam. Mbeɛd acu s-yenna? Yenna-yas: a tameṭṭut, a tafat, ay argaz, a ṭṭlam. A tameṭṭut, a tafat, ay argaz, a ṭṭlam. Tettban-d lqima n tafat ma kut ur iṭlam. Argaz-agi, ma yella ifat yeffeɣ lexbar, ula ma yendem, yendem. Akken ara yendem ad tt-id-yerr, ad d-asen balak imdukkal-is, ad s-inin: attention, ah, kečč d argaz, ah, ɣur-k ad tuɣaleḍ d acu-tt mbeɛd? Keččini d argaz, kečč d argaz n wawal, yeffeɣ-d wawal n ṭṭalaq, ɣur-k ad tuɣaleḍ deg wawal. Mulac ad yeffeɣ fell-ak wawal, ad tuɣaleḍ ad s-qqaren leflani d argaz, yebra yerra. Ad k-xedmen, alors keččini ul-ik ad d-iqarr-itt-id, leɛqel-ik i k-iqqar non. Daɣ mi nettat tesɛa wass i d-ikecmen, ad s-tini tura lexbar yeffeɣ, kemmini tesɛiḍ nnif, d acu i kem-iḥseb d lbalon? Ad kem-id-iḍegger melmi yebɣa. Ula ma yebɣa ad kem-id-yerr ur qebbel ara. Alors dagi, ça veut dire argaz d tmeṭṭut, yezmer i sin ad d-kecment les considérations tiyaḍ, ha-t-an, s tɣennant-nni, s nneqma-nni, dderya truḥ, tawacult truḥ, kulci iruḥ. C'est pour ça Rebbi yenna-d, tebɛet awal Rebbi, ur tent-ssufuɣet, ur tteffɣent s lebɣi-nsent, لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Beɛd yenna-d, beɛd l'aya toujours sur ṭṭalaq, yenna-d: ومن يتق الله. L'aya-agi tessnem-tt akk. Tusa-d l'aya, juste ayat ṭṭalaq الأولى. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Aggad Rebbi, ad k-yefk Rebbi tiwwura. ويرزقه من حيث لا يحتسب. السلام عليكم ورحمة الله.